بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد اوصيكم واياي بتقوى الله فقد فاز المتقون فقال الله تعالى في القران الكريم بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال تعالى ايضا في سوره الاخرى كل نفس ذائقه الموت وانما توفون اجوركم يوم القيامه فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز وما الحياه الدنيا الا متاع الغرور وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا مات الانسان انقطع عنه امله الا من ثلاثه الا من صدقه جاريه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له رواه مسلم صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين Jemaah Sidang Salat Jumat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Karena pada siang hari ini Kita belum termasuk orang-orang yang dimandikan pada detik ini kita belum termasuk orang-orang yang dikafankan. Dan pada hari ini juga kita belum termasuk orang-orang yang dikuburkan. Artinya sampai saat ini Allah Subhanahu wa taala tidak henti-hentinya dan tidak lelahnya senantiasa memberikan nikmat-nikmatnya yang begitu banyak kepada kita. Terlebih lagi nikmat yang paling bisa kita rasakan pada siang hari ini Yaitu, adalah nikmat kesehatan yang, kalau kita lihat saudara-saudara kita, banyak yang tidak mendapatkan kenikmatan ini dikarenakan virus yang sudah menyebar. Sejak berbulan-bulan lamanya, maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, saudara-saudara kita yang terpapar virus corona agar senantiasa disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala pula agar virus ini cepat diangkat oleh Allah sehingga keluar daripada bumi Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam semoga tetap tercurahkan kepada baginda besar Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada para sahabatnya tabi'in tabi'at thumma al-amthal fal amthal Al-Faqir mengajak diri Al-Faqir sendiri khususnya dan umumnya bagi mustami'in sekalian yang hadir di rumah Allah Subhanahu wa taala agar senantiasa meningkatkan kapasitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa. Karena ketahuilah ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Setiap manusia di akhir nanti akan mendapatkan balasannya sesuai dengan apa yang dia perbuat ketika di dunia. Barang siapa di masa dunianya senantiasa beramal saleh, Barang siapa di masa dunianya senantiasa beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, menjalankan setiap perintah Allah, menjauhi seluruh larangan Allah, maka kita akan disiapkan syurga oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang ada dalam Quran surat Ali Imran, firman Allah Subhanahu wa taala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk bersegera mencari ampunan Allah untuk jangan menunda mencari ampunan Allah untuk jangan dinanti-nantikan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala karena yang namanya umur dan tadi sudah disinggung yang namanya umur itu tidak akan ada yang pernah mengetahui kapan dan di mana kita akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak akan pernah ketahui. Maka ketika di masa dunia kita senantiasa beriman, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah janji siapkan surga 'uiddat lil muttaqin, surga yang luasnya seluas langit dan bumi. Dan sebaliknya ma'asyiral muslimin rahimakumullah Barang siapa yang di masa dunianya tidak mau menjalankan perintah Allah, mendustai setiap nikmat yang telah Allah berikan, mengkufuri ayat-ayat Allah, maka orang yang seperti ini hanya akan mendapatkan penyesalan, penyesalan dan penyesalan di akhirnya nanti. Sebagaimana yang Allah kisahkan dalam Quran surat As-Sajdah. A'udzubillahi rajim Walau tara idzil mujrimun dan jika kita melihat orang-orang yang berdosa itu Na kisuruu sihim inda rabbihim menundukkan palanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala menangis di hadapan Allah Subhanahu wa taala rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan sambil menangis sambil berkata ya Allah rabbana absarna wa sami'na ya Allah aku telah melihat siksaanmu Aku telah mendengar siksaanmu. Bahkan hari ini aku telah mengalami siksaanmu. Farji'na na'mal salihan. Kembalikan kami ke dunia, Ya Allah. Kembalikan kami ke dunia, Ya Allah. Na'mal salihan. Maka pasti kami akan beramal salih. Maka kenapa hari ini kita masih ragu dengan yang namanya neraka dan syurga? Sedangkan Allah subhanahu wa ta'ala telah mengisahkan bagi orang-orang yang tidak mau menjalankan perintah Allah. Bahkan cenderung malah menjalankan apa yang Allah larang. Maka ancamannya adalah akan mendapatkan siksaan api neraka dari Allah subhanahu wa ta'ala. Maka apa lagi yang membuat kita ragu ma'asyurul muslimin rahimakumullah. Jamaah sedang silat jumat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam Muqaddimah Al-Faqir membacakan satu ayat yang sangat masyhur di telinga kita. Bahkan salah sebagian dari kita ada yang tahu artinya, ada yang faham artinya. Tinggal masalahnya apakah kita bisa merealisasikan ayat yang Al-Faqir bacakan di Muqaddimah tadi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim Kullu nafsin dha'iqatul maut Setiap yang bernyawa pasti akan merasakan yang namanya kematian. Setiap kita yang ada di muka bumi ini pasti akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah dan hanya pada hari kiamatlah disempurnakan pahalamu. Faman zuhziha 'anil nar barang siapa yang dijauhkan dari api neraka kata Allah wa udkhilal jannah dan dimasukkan ke dalam syurga. faqad faz maka dia adalah orang yang beruntung wamal hayatud dunya illa mataul gurur di akhir ayat ini Allah Subhanahu wa taala menutup dengan kalimat yang sangat indah wamal hayatud dunya illa mataul gurur kehidupan di dunia ini masyaral ma muslimin adalah kehidupan yang menipu. Kesenangan yang ada di muka bumi ini adalah kesenangan yang menipu. Kebahagiaan yang ada di muka bumi ini adalah kebahagiaan yang menipu. Sadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ayat ini jika kita baca dengan penuh penghayatan maka akan mengucur air mata. Akan bergetar hati kita Dan ayat ini jika kita perdengarkan kepada orang-orang yang lalai jauh dari Allah Subhanahu wa taala maka akan akan membuat ia sadar bahwasanya la haula wala quwwata illa billah sesungguhnya dia tidak memiliki apa-apa kekayaan yang dia miliki kekuasaan yang dia miliki jabatan yang dia miliki itu adalah titipan dari Allah Subhanahu wa taala dan pasti akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah maka la haula wala quwwata illa billah tidak ada daya dan upaya selain dari Allah Subhanahu wa taala. Maka apa yang bisa kita sombongkan dari diri kita? Sedangkan semua yang kita miliki saat ini, detik ini adalah titipan dari Allah. Apa yang mau kita sombongkan? Fauqadhi kulli ilmin 'alim. Setiap orang-orang yang pintar di atasnya ada orang yang lebih pintar lagi. Maka apa yang kita mau sombongkan di hadapan manusia lain? Sedangkan semua yang kita miliki saat ini adalah titipan Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sidang salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan kita ini diperumpamakan seperti halnya seorang musafir yang sedang beristirahat kemudian nanti akan kembali berjalan lagi. Kita pun seperti itu. Kita akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, kita akan mati, meninggal. Kemudian nanti kita akan melanjutkan perjalanan kita di akhirat tinggal masalahnya pertanyaannya adalah di manakah kita akan tinggal nanti di akhirat pilihannya cuma dua masyarakat ma muslimin apakah kita akan tinggal di neraka ataukah kita tinggal di syurga dan semua itu jawabannya adalah diri kita yang menentukan bukan orang lain maka selayaknya seorang musafir yang ingin bepergian jauh maka dia menyiapkan bekal-bekal agar tidak kehausan, agar tidak kelaparan, agar tidak kedinginan, agar tidak kepanasan. Maka begitu pun juga kita. Sudah seharusnya, sudah sepatutnya kita menyiapkan bekal untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala karena yakinlah ma'asyiral muslimin. Yakinlah bahwa kehidupan ini adalah kehidupan yang sementara dan kita pasti akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Quran surat Al-Baqarah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Dan berbekallah kita sekalian. Maka sebaik-baik bekal untuk menghadap Allah adalah bekal ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentunya definisi daripada takwa ini banyak didefinisikan oleh para ulama Ali bin Abi Thalib pun pernah mendefinisikan makna daripada takwa. Jumhur ulama pun mendefinisikan takwa yaitu al-imtithalul ma'murat, menjalankan setiap perintah Allah, wajtinabun nawahi, menjauhi seluruh larangan Allah. Maka Al-Faqir ingin membahas setidaknya ada tiga bekal yang harus kita siapkan. Tentunya tiga bekal ini tidak keluar daripada ketakwaan kepada Allah. Bekal yang pertama yaitu adalah menyiapkan amal yang terbaik kepada Allah Subhanahu wa taala. Jemaah sidang salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran surat Al-Mulk. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Mungkin selama ini kita bertanya-tanya kenapa Allah senantiasa memberikan ujian, memberikan cobaan yang begitu rumit kepada kita. Maka jawabannya adalah ada dalam Quran surat Al-Mulk. Allah Subhanahu wa taala memberikan kita cobaan. Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ujian. Untuk apa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah mau lihat siapa yang amalnya paling baik nanti. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahukan kepada kita apa amal yang terbaik itu. Fa inna khairal amali adwa muhu wa in qalla. Amal yang terbaik itu amal yang senantiasa kita lakukan, sifatnya rutin, sifatnya istiqamah wa in qalla walaupun amal itu sedikit kita lakukan. Salah satu contoh al-faqir mengambil contoh salat sunnah tahajud yang sekarang sering dilupakan oleh umat muslimin. Salat Sunnah Tahajud ini sebenarnya diperintahkan langsung oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Quran surat Al Isra. Alhamdulillahi mina syaitan rajim Bismillahirohmanirohim. Waman al-laili fatahjat bihi nafilatan lak dan dari sebagian malam sisihkanlah waktu tidur kita untuk melaksanakan Salat Sunnah Tahajud. Nafilatan lak karena nanti akan menjadi nilai ibadah sunnah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Asa ayyaba'atsa rabbuka maqaman mahmuda. Kenapa kita harus melaksanakan salat sunnah tahajud? Salah satunya adalah karena Allah janji akan menempatkan orang-orang yang mau melaksanakan salat sunnah tahajud di tempat yang terpuji kata Allah. Maka kalau setiap hari kita tidak bisa melaksanakan salat sunnah tahajud sekurang-kurangnya 8 rakaat setidaknya lakukanlah setiap hari 2 rakaat saja kita lakukan setiap hari 2 rakaat 2 rakaat sebelum datangnya azan subuh maka itulah amal yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala kalau kita benar-benar tidak bisa melaksanakan salat sunnah tahajud secara rutin sebanyak 8 rakaat karena ma'asyiral muslimin rahimakumullah Allah janjikan keutamaan yang besar bagi orang-orang yang mau melaksanakan solat sunnah tahajud pertanyaannya maukah kita menyisihkan waktu tidur kita maukah kita menyisihkan waktu istirahat kita untuk mendapatkan keutamaan yang besar tersebut terlebih, terlebih lagi orang-orang yang mau melaksanakan solat sunnah tahajud maka doanya adalah istijab Doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibuli wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita bahwasanya Allah itu dekat dengan kita. Allah itu dekat dengan kita. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib jika hambaku meminta doa kepadaku maka aku katakan aku ini dekat denganmu maka yang perlu kita lakukan adalah bagaimana kita mau mengangkat tangan kita berdoa kepada Allah menangis di hadapan Allah mengadukan seluruh masalah yang kita miliki maka kata Allah uji budawatadai ida daan maka Allah pasti akan mengabulkan doa kita syaratnya satu kalau kita mau berdoa kepada Allah dan mengadukan masalah kita kepada Allah Karena doa juga ad silahul mu'minin. Doa itu adalah senjatanya orang-orang yang beriman. Jamaah sidang salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bekal yang harus nantiasa kita siapkan adalah kita menyiapkan akhir daripada hidup kita yaitu dengan husnul khatimah. Kita siapkan kematian kita dalam keadaan husnul khatimah, kematian yang baik. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhala al-jannah." Barang siapa di akhir hidupnya mengucapkan kalimat la ilaha illallah, dakhala al-jannah. Barang siapa yang di akhir hidupnya mengucapkan kalimat la ilaha illallah, maka dia akan memasuki syurga Allah Subhanahu wa taala pertanyaannya di mana dan kapan kita akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah rahasia Allah. Tinggal yang harus kita persiapkan adalah memperbanyak keimanan, memperbanyak amal saleh kita. Karena sungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengingatkan bahwa semua manusia yang ada di muka bumi ini berada dalam kerugian kata Allah. Kecuali orang-orang yang mau beriman kepada Allah, beramal saleh Kemudian saling menasehati dalam kesabaran. Saling menasehati dalam kebenaran. Dan kita tahu ayatnya. Kita tahu, kita hafal ayatnya. Tinggal maukah kita untuk memperbanyak amal ibadah kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Karena nanti amal ibadah itu yang menjadi bekal di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ashirul muslimin rahimakumullah. Oleh karena itu, untuk mengucapkan kalimat la ilaha illallah di akhir kehidupan kita bukanlah sesuatu yang mudah. Untuk mengucapkan kalimat la ilaha illallah di akhir hidup kita bukan sesuatu yang mudah. Maka coba kita memperbanyak amal ibadah kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan cuma yang fardu. Ada ibadah sunnah yang senantiasa disunnahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba kita kerjakan. Coba kita kerjakan karena nantinya bisa menjadi bekal kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sidang salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bekal yang terakhir sebagaimana yang Al-Faqir bacakan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Muslim. Idza matal insan jika mati salah satu manusia, in qata anhu amaluhu illa min thalathah. Terputuslah semua amalnya kecuali tiga illa min sadaqatin jariyah sadaqah jariyah yang kita keluarkan au ilmun yuntafa'u bihi atau ilmu yang bermanfaat au waladun salihun yad'ulah atau anak saleh yang senantiasa mendoakan kebahagiaan kita Ma'asyiral muslimin rahimakumullah dari tiga poin di atas yang disampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah sejauh mana persiapan yang kita siapkan Sodakoh jariah sudah berapa rupiah yang kita keluarkan di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kita bandingkan dengan pengeluaran duniawi kita yang sebenarnya kita tidak butuh. Tetapi hanya untuk menyombongkan di hadapan orang lain. Kita bandingkan berapa rupiah yang kita keluarkan di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Aw ilmin yuntafa'u bihi. Ilmu yang bermanfaat bagi kita. Ilmu yang bermanfaat itu adalah ilmu yang ketika kita mendapatkan ilmu tersebut dari seorang ulama, dari dari para asatidah, kita dapatkan ilmu tersebut kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Awwaladun salihun yad'ulah dan yang terakhir adalah anak-anak saleh yang senantiasa mendoakan kebahagiaan kita di akhirat nanti. Maka pertanyaannya, ma'asyiral muslimin, sudah sejauh mana kita didik anak kita menjadi anak yang soleh dan solehah. Maka mulai hari ini kita dekatkan anak kita dengan Al-Quran. Kita dekatkan anak-anak kita dengan masjid. Karena fenomena anak-anak sekarang. Banyak anak-anak yang di bawah umur yang sudah memegang handphone. Banyak fenomena anak-anak muda sekarang. Yang pagi dijadikan malam. Malam dijadikan pagi. Untuk apa? Untuk bermain game online. Na'udzubillah thumma na'udzubillahi min dzalik. Ini yang harus kita terapkan kepada anak-anak kita bahwasannya pendidikan agama adalah pendidikan yang penting untuk anak-anak kita. Maka kalau kita tidak dekatkan anak-anak kita dengan Al-Quran, kita tidak dekatkan anak-anak kita dengan Islam kita tidak ajarkan sejak dini anak-anak kita dengan pengetahuan-pengetahuan agama maka besarnya nanti kita akan menyesal karena siapa lagi yang mau mendoakan kebahagiaan kita ketika kita sudah meninggal selain anak kita Barakallahu li wa lakum wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas-sami'ul-basir الحمد لله الذي وكفى والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اما بعد فقد قال الله تعالى في القران الكريم بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات اللهم إنا نعوذ بك من البرص ونعوذ بك من الجنون ونعوذ بك من الجذام ونعوذ بك من سيء الأسقام ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم، اللهم اغفر لنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين. وجعلنا للمتقين إماما وجعلنا للمتقين إماما وجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغض يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر أقم الصلاة